Ngaturang suksmaning manah ring Ratu Ida Dané sareng sami, duaning sampun parama ledang tedun nyarengin ngrastitiang yadnya pertiwan rahinan mangkin. Malih pisan titiang matur suksma ring sapatedun Ratu sareng sami. Kaping kalih, titiang taler matur suksma ring Ida Dané sareng sami sané sampun sida ngaturang ayah-ayah gumanti karya puniki, yadnya puniki sida mamargi antar. Taler atur pakéling titiang ri kanjekan pamargi yadnya malih bos-bos, duaning titiang kalih Ratu Ida Dané sareng sami jagat duéné taler kantun kabanda antuk situasi Covid puniki. Nah, duaning sapunika tunas titiang Iratu pamekas Ratu Nalingsir, Ida Pranda sareng sami malih bos-bos, mangda nénten napi wastan masikian puniki nampek ring pamargin puniki, mangda yén dados mangda dohan kidik punika. Kaping kalih, ring semeton tiosan ring sané nyanggra puniki bakti ayah-ayah puniki, tunas titiang puniki mangda malih bos-bos ngriinin. Mangda nénten wénten makumpul puniki. Maju, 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 maju. Stop, stop, stop. Sewa.